tvrà svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngmvn shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿ we pèmè nv̀mchv̀ng ma. Dèní tá lúnshìlv́m shvngkà rì taq nø tìyø tì taq Gvray mòngkà, wedvng í shvrabín koqkv́m pèò mòngkà, wedvng í mvkún zàywà cèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tì taq svra David í dvshà ngò we cúnshì we Gvray mòngkà rì svng tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq dèchv́ng vrá pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 15 tut 9 ciq kèní 11 ciq vdùng taq kèní íe. Mòngkà taq Vpèí ngà svng èshùng dø ngàí gø namaq svng shùng íe. Ngà shóngnøt vdùng taq namaq v́l dv̀ng èwànøng. Vpè dvkv́mkà ngàí cv̀nò nø ngà shóngnøt vdùng taq vl dø tiqdvchá namaq gø ngà dvkv́mkà cv́n èdøngnøng kvt nø ngà shóngnøt vdùng taq v́l dv̀ng èwà lóngnønge. Ngà dvbù nøt namaq vdùng taq vl yv́ng kèní namaq dvbù nøt dv̀nzø̀nglv́m dvpvt ngàí namaq svng yadv́ng pv̀n dvtá bǿshà we íe wae. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq Vpè Gvray svng í nø Vkàngpè Yesu Kristu kaq svng shù ngò padø Vkàngpè Yesu Kristuí gø angò lv̀mboqrì svng shóngshø̀nge wa shø̀n yà ngí. Shóngnøt í nø dvzv́rrìò nøt mvcø̀m bv́ngkàrì svng tánāò nø Kristu nvng mìtvp dvzv́re. Vkàngpè Yesu Kristu nvng tiqdø v́l dvzv́re. Angpè angmè maq svng jø̀ngjǿng ni shóngshì we angcǿ angcèrì nø angpè angmè maq shvngøtkà svng tāshìe. Vsvng tiq gǿ kaq èshóngshì dvgvp angkà svng vpǿ nø táìe. Nøt dvshà dø nøt mvbyo dø mvwàí. Wepà dø Gvray Gvsvng kaq svng nøngmaq jø̀ngjǿng ni shúngshàì nìnø Gvray svngò shvngøt dvtú dvkv́mkàrì svng nøngmaqí cv́n dvgøm nø vpǿ shvring vdue. Yazàngø nøngmaq nø Gvray svngò shóngnøt vdùng taq a lì nìnø mòngzø̀l lòng svng vtōshì lúnlv́m v̄le. Gvray nvng mvrà wa lòng nø tiqdø màvl wa lòng svng nøngmaqí cíngrv̄l lúnlv́m vchaknge. Wervt vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq mvràí mvrà vdùng svng shvr we tvràrì svng nøngmaq taqkèní vyáshì taqsórí tiqni nø tiqni Gvray vdùng taq vnvp dø cúnshì nø cv́n dvgøm lúnlv́m rvt dvzaq dvkv́ngshì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zí mvyǿe. Gvray shúngwv́mshì we rvcv́ngcè washì laq lú nì shvngbe svng oqà. Vkvt nø shvra bíng koqkv́m pèò mòngkà svng tashìlv́m wàí. Kristu nø wurgvng tvrà svng di we rvtø̀ nøngmaq nø angmèpvng cv̄n dvzaqshìlv́m wáshàì wa we shvra bíng koqkv́m pèò mòngkà. Shúngshà we vpèmè nv̀mchv̀ng ma, Kristu nø wurgvng tvrà svng di we rvtø̀ nøngmaq nø angmèpvng cv̄n dvzaqshìlv́m wáshàì. Kristu ang nvng tiqdø di we rvtø̀ taq vsvng dvcìrì shvngbe dvpvt dvshà mvhoqlv́m svng rí yv̀ngà nø vsvng dvcìrì shvngbe dvpvt dvsházā shungnøt gø̀mpaq ku angò gø̀nshaq svng zishì yv̀ngì lùng svng màná dvyø̀ tiqlùng ku dvdvmshì ràì we íe wa nø shvra bíng koqkv́m pèí shø̀ne. Mvjv̀n shìwvtrì dvhø̀ taq mvhøtlv́m rìí vtøpkéì we ínìgø Kristu ang yv́ng svng vlǿmshàí. Kristu angò dvsházā shungnøt rì taqkèní shvkse wáshìlv́m dvzaqshàí. Ngv̀nshà rì taqkèní lvnvt rìí èwvpkéì we ínìgø Kristu nø we vsvng rì nvng nøngmaq shvngbe svng shungnøt kèní èkop ègvlì we íe. Dølùngí mònggv̀n svng køp lúngì we ínìgø Gvray angí nø gálùng svng èzí ráshà we íe. Kristu ang svng shìlv́m dv̀n zunshì bǿì we høshaq ang taqkèní nø dvcì lvpat gø̀nshaq lùng mv̀ng èzí ráshà we íe wa nø shvra bíng koqkv́m pèí shø̀ne. Mòngzø̀ng lùngò koqkv́m í we Kristu ang shvrúngnøt nø nøngmaq kaq svng Gvray nvng nøngmaq dvhø̀ taq ínìgø tiqdv́r vsvng rì nvng ínìgø vgv́m rà we vtøplv́m tvrà rì svng dèshv̀l ráì we íe. Epesu lèga 2 to 14 ciq yv́ng Kristu nø mvrøt we nøt mvcø̀n vréshì we ngv̀nshà nøt rì svng shvzøma we Gvray í we svng shvkse dvtan ráà we gø íe. Wedø mòngzø̀ng lùngò koqkv́m í we Kristu Gvray svng wurgvng mvdv̀m shvt bǿà we høshaq ang gø̀nshaq zíshì bǿì we Kristu nøngmaqò Gvray svng mònggv̀n mòngzø̀nglv́m tvrà taq ang taqø wá mvdøng vlǿmshì rà í we svng cíngsha ráì we íe. Wurgvng mvdv̀mø ang gø̀nshaq vlelv́m rvtø̀ taq shaqmèí vla ráì kàciq lòng nø nøngmaq bashà rì dvhø̀ taq yvklv́m shìwvt rì zá vtøp rà rì mvhøplv́m tvrà rì shvngbe svng vtv́nna we tvrà gø íe. Gvray nø shúngnøt íe. Dvsházā shúngnøt shvzvtashú í nø nøngmaq dvhø̀ taq tiq gǿ nvng tiq gǿ gø tasv̀ng shúngnøt rì vzíké rà we svng shvkse dvtanna we gø íe wa nø shvra bíng koqkv́m pèí shø̀ne. Kristu Gvray nvng nøngmaq dvhø̀ taq èshøt jejúrì svng dvtit tvleashú í we angmè Mari gø wezv̀ngø vl we í nø bashà rì dvpvt dvsházā shúngnøt kèní dvcì lvpat gø̀nshaq tvrà taq nøngmaq dvpvt dvbvngshú tiq gø wáshì we í nø nøngmaq nø shìlùng svng kadø gø svrelv́m màvl. Mònggv̀nò kadø í we mvhøplv́m mvrù møtlung we ínìgø wetvrà nø tiqlv̀ngcè dvpvt wa í lung nø mòngzø̀ng lùng tvrà svng tuq lúngì we svng kadvgvp gø dùngnøt mvcø̀n taq vshøp sháì taqsórí nøngmaq dvhø̀ taq dvsházā shúngnøt rì shvzvt nìnø tuqbù dvbvng kelv́m dvzaqshàí wa nø shvra bíng koqkv́m pèí shø̀n we mòngkà íe. Kvt lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø mvkún zaywari taqkèní nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Pagø mø̀ng we ngà svng angí èshúnge, kadvgvp gø mègwvr angí ngà èrónge, vlø̀mrà màvl we shìlv́m kèní èchv́nge. Wurgáng dø̀ng taq shúngnøt shvkse angí dvtaq we, ngà mvdv̀m taq kø̀mzøp we nø angó jejú wa, ngàí lún bøngà, Gvray shúngnøt jejú rì lá lún bøngà. Kàngpè Anà ó mvrdv̀ng, kø̀mkø̀m shúngnøt tø̀m rvngà. svng nà rok ngà ngà. Lvpat vrá shvngbe kàngpè nø nvng wa cv̀n lv́m íe. Kayv́ng svng gø kàngpè nà nvng wa. Pagø mvng we ngà svng angí shònge, kadvgvp gø mègor angí ngà ronge, lvmra mvvl we shìlv́m kèní èchv́nge. Wegvng dvng taq shø̀n nø shvkse angí dvtare, ngà mvdv̀m taq kø̀mzøp we nø angó jejú wa, ngàí lún bvngà Gvray shòng nø jejú rì lá lún bvngà. Kàngpè vnà ó mvdv̀ng kø̀mkøp shø̀ng nø tuq rvngà vlé ngò we ngà svng nà rok ngà ngà. Lvpat vrá shvngbe kàngpè nø nvng wa cv̀n lv́m íe. Kayv́ng svng gø kàngpè nà nvng wa. Dvgá tiq gø màvl ngà ó lvpat taq shvlaq tvng nø kàngpè nà wa. Yeah, yeah, èzø̀m èrv́ng ngà nà èshùng èwv̀mshì dø ngà gùng køp shvngbe vpshø̀nge. Kàngpè vnà ó mvdv̀ng kø̀mkøp shø̀ng nø tuq rvngà vlé ngò we ngà svng nà rok ngà ngà. Lvpat vrá shvngbe kàngpè nø nvng wa cv̀n lv́m íe. Kayv́ng svng gø kàngpè nà nvng wa. Kayv́ng svng gø kàngpè nà nvng wa. Vcv̀n wa ò we bv̀nlì rì nø cun tvngshì dvtvng gvrø̀mshì Gvray wa ò we bv̀nlì rì nø cun mvtvngshì dvtvng mvrø̀mshì. Oh, oh. Gvray èzø̀ng we ìshøt rì nø rø mvzønshì vrū gø mvtømshì ngà rvng we í dv́ngte shvngbe shá we. Oh, vlí mè Gvray ìshøt rì. Vlé àmì rvtø̀ rì svng dvdvm mòke. Rá èwà lv́m mv̀ng kø̀mzø̀m mè. Ngà lvpat taq shvring lv́m tiq gø wa íe. Shvring è ngà ò Gvray. Vsvng wa ò we bv̀nlì rì nø cun tvngshì dvdvm gvrø̀mshì Gvray wa ò we bv̀nlì rì nø cun mvtvngshì dvdvm mvrø̀mshì. Oh, oh. Shvngbe shàò.